Lu, Chi, Sơ, Lơ. Shalom, horas madihamu, amanami, inanami, maradusudema tahe ruas ni hakabipe Depok Sada, nama dohoti para minggota di bagasan ni Arianon. Tuhat tamana mamasuk-masuk hita sa luhuna, jala sayang giat ma hatop pandemi sa polusion berlalu, asabuy hita rak memuji Tuhata di bagas joroni Tuhata. Atong tapuji matuhata marahite ede nomor 500 ono pulusia sada sahat tutolu.
maluhut bitang hilap dohot ronggor nakatidak ton hasang abomi marendea Tuhan mamuji ho ode bata sangat doho marendea Tuhan mamuji ho ode bata sangat doho dilarang iadaran dohot tombak marende bidung kumasai sonai usuni dolok sungai dohot rura mamarita ang sangap ni Tuhan marendea Tuhan mamuji ho ode bata sanap doho marendea Tuhan mamuji ho ode bata sanap doho Molo ingot balgani holomu marhite Yesus natar silangi anak sasadami ode bataku ilehon manubus colmai marendea Tuhan mamuji ho ode bata sanap doho marendea Tuhan mamuji ho ode bata sanap doho Mari hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumupalangit dohot tanon. Amen. Sonodo hata ni Tuhan Jehovah, idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku na sida. Songon pangalului ni permahan di punguan na ganup ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan namapari ibana. Suwag songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para gugo naso hatudosan, naso marmula, naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonomu hasesani dosa, hati goran dohot hanguluan saliling nililingnya dihami. Asi maroham, lehom mai dihami. Say sungguli jala tugutogo rohanami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupion siako, moloro pangujunan tuhami. Say pahot ma rohanami, asa tung porosea hami dihatam, doho di bagabagam. Asa jupak kami hasunangan saliling nililing na marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjulu sahatu paupaton. Audu jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalana, ay hona uhumna dosogot akan namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maulahamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposon boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namang ebati hutam. Ay di naonom ari do dito padebata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahinido ubain na di pasu-pasu debata Jahuba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ramang idogogo mahita taringo tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai paragugui mahami, maulahon na obar tu patik ni. Amen. Oh Tuhan Yesus, oh Rajaku, nangihon ang naposomo, nagtupot ako dosaku, tungo sigong buong tano, say nang mangunuton diki, marhite-hite mularmi. Orang dosa di tanganku, roh aku pegot dosa dong, nang mata penang pamataku, luhut na ikut dosa dong, say sesana sa dosaki, marhite-hite mularmi. Tatopoti madosata, tuadopan ni debata maratangiang mahita. Ale Tuhan debata aman nami pargugo naso hatudosan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato do hami tubu, jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hiyan. Saluhu do hami manibil sian akadalanmu. Say gudang do pangalaw siyon nami di patikmu.
Alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hubartu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigima hatabagbaga taringo tuhasi sani dosa. Sungunodo pakahulongin ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling nililing na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Yesus Tuhan Iho asa marihutu hodoto goiroha kuimaniawo sonamiho
Epistel turpuk ni mingguta sadarion, imana tersurat di Yohanes onom, mamuka san ayat 25, sahat tu 35, tajahama dohot responsoria. Jadi dung jupang nasida ibana di bariban itawi, ninna nasida mamadok ibana. Guru, sadihari doho rotuson. Jesus ma mangalusina sida na tutu situ do na hudohot tu hamu dilului hamu piau dada ala naung dapat rohamu na tadai tung alani na busuri do hamu na mangan roti Unang ma si panganon na olo salpu ulahamu. Alay si panganon na mian ro di hanguluan na saliling-liling na nanaing lehonon ni anak ni Jakoba itu hamu. Ay ibana do di hati dakon amai debata. dungi ninna nasida mamadok ibana dia mabahenon nami hasahulahami akka ulau lomo ni roham di debata. Dungi ninna Jesus ma madok nasida, hapor say hamuma na sinuru ni debata, ima ulaon lomo ni rohana. Iya, ni sida ma asa dia mata bahenommu sida nami asa tung persea hame diho aha diulaho. Ia opu nami mangan manna do di parhorsihan, songon na tersurat di leho do roti sian banua gijang panganon nasida. Dunginin na Jesus mamadok na sida natutudo hatakot tu hamu apala si Musa mga leho tu hamu roti na sian banwa gijang damangido mga leho di hamu roti natutu na sian banwa gijang. Ay natuat siya banua gijang do silehon hanguluan tu portibion, ido roti nasian debata. Gabe didok na sida ma saitong malehon tu haami ale tuhan roti si songoni. Dungi nina Jesus mamadok na sida, au do roti hanguluani, sadok naso malebe manang ise naung rotu au, jala naso tupa be mauas manang ise na porosea diau. Disima sahatna, maratua do akan atu mangihon hata niribata, jala nau peopsa. Amen. Tahatidako maha porsiaw tay songon na hinatidako ni dongata sa porsiaw di sadok portibion ra mahita madok.
Au porosea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangi do tano. Au porosea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imanan tinubuon si Maria, naga begabea siat ton di porbandia, andorang soabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangum ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tuban turun dung ditanom, na mula mangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu de debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolo dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dihasisah ni dosa, do dihatai na madok, mulak mangulo sogot daging ni halak naung mate, do dihanguluan na sorasuda. Amen. Titing masa di Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis 25 Juli 2020 sada. Naparjolo tema minggu goar ni mingguta sadarion ima Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis dohot tema diramoti debata do bangsona. Napaduahon nanaing marbagas titing parjolo naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Raden Mangaraja Simangusong anak ni amata MBW Simangusong nahinan tubuh ni Inata Rosliana Borugultom ruas ni HKBP Depok Sada. Dohot Orwana Sonia Rebecca Boru Huta Barat, Boru ni Amata Tubur Huta Barat, tubuh ni Inata Erna Boru Simbolon, ruas ni HKBP Pejuang Bekasi. Pamasumasuon di hari Sabtu 7 Agustus 2020 sada di HKBP Depok Timur. Napatoluhon barita habot ni roha. Sada, na di hari Senin 10 Juli 2020 sada, nunga jumolo marujung ngolu amata Charles Sirait 50 tahun, nah hinabaluhon ni Inata Las Maria Boru Sihotang. Inganan nasida Jalan Kenanga 2 nomor 86 Depok Sada, NIR 356 kelompok Philadelphia. Tuudean di hari Senin 10 Juli 2020 sada di TPU Kalimulia Tolu. 2. Nah di hari Selasa 20 Juli 2020 sada nunga jumolo marujung ngolu Adele Roria Angela Lubis 7 tahun dana boru di keluarga Amata Ramot Lubis Inata Hotmi Daboru Sinaga. Inganan nasida Klaster Fontana nomor 8 Krukut Cinere Depok NIR sada opat 5 sia kelompok Judea. Tuudean di hari Selasa 20 Juli 2020 sada di TPU Kampung Kandang. Napatuluhon nah di hari Kamis 20 sada Juli 2020 sada nunga jumolo marujung ngolu Inata Nyonya Panjaitan Esneria Boru Tapu Bolon. Inganan Jalan Gelatik Sada nomor sia Depok. NIR 26 kelompok Antioquia. Tuudean di hari Jumat 22 Juli 2020 sada di TPU Kamboja Depok Lama. Paupaton sumbangan
Di jalo huriata do sumbangan sian keluarga ni amata Insinyur S. Sinaga boru silain atau Ronatama godangna 600 kilo boras jala di pasahat badan caritas ma sumbangani tu akka ruas ni huriata parhalado pasahat ton mauleate tu keluarga. Napalimahon partureni parmingguan dohot pertangyangan kelompok di bulan Juli 2020 sada sahat tu hari Minggu sada Agustus 2020 sada. Partureni parmingguan dohot pertangyangan kelompok di bulan Juli 2020 sada na pinatupa ni huriata ima holan marhite virtual hot mardalan sahat tu hari Minggu sada Agustus 2020 sada. Naboy ihutonon ni ruas di kanal YouTube HKBP Depok Sada manang live streaming. Ima parmingguon pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10 bahasa Batak. Pos pelayanan Arko di Padomu tu parmingguon na di Depok Sada. B. Pertangyangan kelompok ganup hari Rabu pukul 10.30 WIB. Margogo mahita jala mangidor di tangyang ta asa tumibu salpu pandemi COVID-10 siaon jala permingguan ta peboy tumibu mulak songon nasomal. Paunopon Badan Caritas HKBP Depok Sada. Di pasahat Badan Caritas ni huriata do bantuan paket boras dohot parsel buah tu 60 keluarga ruas ni huriata di 12 kelompok pertangyangan na mandalani isolasi mandiri. Papituhon titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni huria dohot marhite WA grup di kelompok pertangyangan tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di goarna. Damini di batana sumurung sian saluku naroham. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Diamu donga sahapur siaon nama dohoti ibadah parmingguon live streaming ni huriata di bagasa tikiom hatani di bata nagabi songon barita nauli
di mingguta sadarion dihitang. Ima natar surat di buku 2 Raja-Raja bidu 4. Mamukamay siyan ayat 42 satu ayat 44. Tangihok kamuma hatani dewata. Di parmudu si Elisa 100 halak marhite 20 sagu-sagu. Dungi Roma sadahalak sian balsalisa, nama boan dihalak anak ni dewata akka sagu-sagu patumonan 20 sagu-sagu sian eme sian simun dohot itak sian dahanon na binolgang di bagasan hadak kadangan na dunginin na si Elisa ma leho may disituan na toropi asamangan na sida dunginin na naposonay ma behama pangalehokku mangganupi 100 halak alay ninna si Elisa ma. Sa lekom may disituan na toroping. Asamangan na sida. Ay songonodo kanta ni Jacoban. Ikomangan akajol may. Jala ikon adong dopetiba. Dungi di parade may di jolo na sida, gabi mangan na sida, jala adong dopetiba, hobar tuhata ni Jacoba, ima sahana. Dihanamun adong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus, nama dohoti ibadah live streaming di bagasan Tikion. Buha nunga mga kamu na kaning. Unang adong betong napas mengikuti ibadahon. Lau-lau tuda purtu meja makan. Lau-lau muse makusap-pusap. Huhu muse. Lau tuda pur mabuk piring na laho mangan. Alana di bagasa turpu tahun naing hata-atan ima namangan dohot si panganon. Jadi dia kadang asa porsiaw ikon hudul hita tenang dohot lopi tangan mengikuti ibadon ala naing begiotama taringo tu namangan dohot si pangan. Dia makadong sahapor siya molo mga kita. Ado na tubo di bagasan rohatta dia makadong sahapor siya. Ahado na ro di bagasa pikrata molo mga kita dia makadongan. Memang ikut dohonot tadong ia na jului memang jolma torok do namate ala dangarong si panganon. Torok do jolma naraparon, torok do jolma marsahit, ido benna adong busung lahbar, ala dangadong si panganon. Alay anggon waing dia makadonga sahapor siyaon. Taboto do ratakas, torok mate jolma. Baala ni si panganon naman. Angguna julu naso adong do si pangano gabi mate. Nuaing gudang mate jolma ala ni si panganon. Dia may tabigi marupani nuaing di pertikyanom. Ima kolesterol. Hampir gudang tabigi nuaing jolma. Ima namar sahit diabetes ala kelebihan makan dan gulana. Bahkan menjadi orang obesitas, kelebihan berat badan. Alani gudang ni si panganom masuk. Doakan kolesterol dope akan asing-asing gudang dope natai dan waing tabigi topu-topu ngamate amat siaha.
Amate mata siya ninna rupani maasahi na danga dong. Ay binereng. Mo do, binereng sehat dong. Malay iman waeng naing idotang. Jala dia makadong sahapor siyaw ni ido na baik ketakas idotang. Ala perkara di bagasan tupu sadarion ima perkara taringot tunamangan. Asek kok jelas derita. Makan untuk hidup atau hidup untuk makan. Jala pilih itu terto. Apakah Bapak Ibu, saudara-saudara makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Pilih. Apalagi song kalak batak nama dok tumajom do. Butuha sian piso. Tumajom do paniak ni butuhaon sian paniak ni piso. Nomor labatat doi bahwa kita melihat luar biasa perkara tentang makan ini. Ala pe tongdo siya melatihon dalak batak. Ala di halak batak pe tabudo. Ala saya didok do. Perkara si pangano dalak batak pe luar biasa do. Sudi nasa si ulau, nasa si hatan ikut digijang ni si panganon. Bayi dah, ayo mau lolang ni ba. Orang tulus deh, orang sikok do, jala orang sempurna do ulau ni. Mau lo dibeka suhu todang bersipanganon. Manang ulau kan pe dalak batak. Las ulau pertanyaan pe. Ido benan waeng di masa ni kopi ton. Ala dangarum be pertanyaan basongona. Kurang do. Rupani taring tu si panganonon. Nah pesongoni dialak batak. Ala saya tadok do perkara apapun itu. Baik itu dalam perkara persoalan-persoalan. Baik itu dalam hal apapun. Ikut saya dipatu padui. Digijang ni si panganon. Ala ni dapat kadonga sahapor siyaw. Na parjulu sahali pe nataida ditoppa de bata ima jolmai. Dileho tu portibion. Perkara na parjolo petong do taringo tu si panganon. Haduh, debu ni jolmai itu bagasan dosa. Mardosa pe jolmai di bagasan ima kejahatan jatuh ke dalam dosa. Saya tadok do karena adalah juga persoalan si panganon do. Ay nunga di orai di bata si Adam. Nunga di orai di bata si Hawa. Di doku nang pangan parbu ini hau na di tonga-tonga ni por laki. Nga di orai di bata. Ido parjolo dio jakut di bata jala paretta deleot tu jolmai. Di paretta kodo asa unang di pangan. Ima hau parbu ini na di tonga ni por laki. Ale taboto madia kadongan. Hawa dan Adam tidak bisa menguasai mulut, tidak bisa menguasai perut, tidak bisa menguasai hidupnya. Ketika itu dia makan buah itu, disitulah Tuhan marah dan manusia jatuh ke dalam dosa. Gurang no bidia kadongan sahapor siaum. Jala pelajaran na arga doi nang taida pe nang taringo tu si Jakob doho si Esau. Tunggu perkara si panganon. Dang tarba bereng-bereng si Esau si panganon ni. Roma ibana menjual hak kesulungannya. Dia menjual sebagai hak kesulungan kepada Yakub karena tidak mampu menahan perut. Dijual di mana dong? Pasu-pasu kesulungan itu hanya persoalan si panganut. Dijual si Esau do artana sen debata. Holan si panganon. Boy do songo ni hita dia makadong asawa persiaw. Songo si Esau. Holan perkara kebutuhan perut. Kita menjual sebagai anak Tuhan. Kita menjual Yesus Kristus. Boy, di songoni. Bahkan di tengah-tengah di negara tahun, kalau persoalan sembako, da pola pinabawa di kenganan ni. Boy, do gabi gutur noeng. Ngadi boto pandemi COVID sembako, gudang doon noeng, naso jelas.
Puasa. Dang be ba militi ma ipiliti songoni. Dang be tu tempat na. Dang be orang yang membutuhkan ini. Holan perkara si panganon. Alani dia makadonga sahapor siam. Gudang nahi do pitaring otat tataring tutur pukong. Jalai be bingung go. Taring tu zaman di partikyanon. Habis do hepeng lako manuhor si panganon. Asa seha asa mokmok. Alay tong do bingung iba. Habis do nakepeng holan lako manuhor pelangsing. Kagyok doi. Dia lang si panganon dituhor si panganon. Alay buntuk-buntuk na muse dituhor sampai jutaan juga pelangsing. Asa moru. Berat badan asa moru. Bayanggo. Sa sitong nanian. Bayanggo pala, manang na 2 hari sedari mang na dikurangi makannya. Jadi gabi balik do dia wakka dong sahapor siya. Hati pencernani tabain. Paek mania pencernani. Apa itu paribata setabi pencerna tau masai bagak uli tabu. Bagak pencernaani. Di top paribata Tuhan menciptakan pencernaan kita begitu bagus. Tetapi kita sering membuatnya tidak bagus dan ngeri kita buat. Hanya karena persoalan makanan. Alanido akadido akapad debisuk. Makanlah sebelum lapar. Berhentilah sebelum kenyang. Adong do labatan dia kadong sahapor siam. Asai kodohonot tado bahwa makan haruslah untuk menyegarkan tubuh kita. Makan haruslah menyegarkan tubuh kita. Bukan menjadi beban. Bukan untuk menjadi penyakit. Asaikon hobar tujatan ibu tuha teima. Sibio teima dia makadongan tapangan. Apalagi rupane taringok tuturpu ari. Rabu pertanyaan luar biasa. Ketika manusia tidak mampu menahan perutnya akan terjadi imah amok kuson. Gabe mangalang jatani halak. Alanya makadonga sahapor siam. Bohado hita asa mampu hita. Marnida si pangano nido denggan. Nuang tidak ma di bagasan turpukon. Dia makadongan di bagasa turbu tahun bahwa taida do imam di masa kelaparan di Gilga. Haleon. Musim paceklik. Namasa di huta Gilga. Adong marua sahanak narosian huta Balsalisa. Nah luar biasa. Amata sahala ruas narosian Balsalisaon. Nama buah sagu-sagu si panganon. Sagu-sagu patumunan sian emena. Laho patudukon imahasa tiauna tu debata. HP nunga masa 7 tahun. Halio potir di Gilgal. Anai taidama sahala. Ruas ni huria narosian Balsalisa. Parhapor siaon. Danga dong alasan nama dok. Musin ni haleon. Danga dong alasan nama dok. Ay boto si Elisay tikion noeng danga dong binamasan. Ay boto tetapi bahwa dia menyatakan dia bertanggung jawab dengan setia imahapor siaon na luar biasa. Persiajaran na arga na taida siya turpu taon ima hapor siyaon. Taringot tungolu ima ng kebutuhan. Odo na masayar dia makadonga sa hapor siyaon. Gabe haburjuan nai. Hapor siyaon nai do na taida dia makadongan. Naparjolo na indohonot ta ima siya turpukon belajar rela untuk memberi. Hidup dan yang berengota. Rela memberi kepada Allah.
Dan Allah akan mengembangkan hala na rela mangalil tu di bata nang pedi tonga-tonga ni masam paceklik mang pedi tonga-tonga ni ima musin na haleon ikut dohonot tadong songo padok ni hatan di bata nandok ni si Elisai aya 40 bi didok ikom manga dojol maing jala ikon adong dope ima tebak dia makadongan unang adong alasat tabe madok haleon waeng buhaba be notta mangurupi unang adong alasata na madok haleon waeng buhaba be non marpesta haleon waeng buhaba be non mangale pilihan haleon waeng buhaba mangale donga masipanganon. Tidak manaking epistel na jinahahon niya mata para gedeng di Yohanes onomi. Di Yohanes onom molo tidak ayat sada 1 ayat 35. Ahado na terjadi na pinatupan ni Yesus di si 5 roti doho 2 ikan 5,000 orang yang mengikut Yesus. Siya 5,000 jolma na menguturi alai ikon si panganon tidak danahi. 5 roti do 2 ikan itu nak yang dibagi. Itu benda itu Tuhan Yesus di ayat 35. Audo roti hanguluan. Nasa naung mangudu. Nasa naung mamiyo Tuhan Yesus. Tung naso tu padui male jala tung naso tu padui mauas. Namar lapata di dia makadonga sahapor siaun. Orang yang rela memberi kepada Tuhan, Tuhan akan mengembangkan sebagai kebutuhan bagi hidupnya. Jala menarik do amata naro sian bal salisai. Dia media makadongan. Dan apalah dibaik warna di som. Tetapi dia adalah menunjukkan integritas kriteria sebagai orang yang percaya. Di paturuho di mana do? Dan apalah di guari ibana dia menunjukkan NN. No name. Di leo di mana di tetapi supaya hanya nama Tuhan dimuliakan. Ay gudang go pangujunan. Alani audui. Alani audu bui mangan sui. Alani audu natoropi bui mangan. Tetapi tidak disebutkan orang yang memberi di sini. Orang yang mencukupkan makanan itu dari 20 roti yang dibawa. Maseuli dorai nang tuhi tapi asa serep rohat. Na pada dia makadonga sahapor siaw persediaan na arga seturpuko kuidami ima belajar seperti Elisa na poso ni de mata. Pemimpin yang mendahulukan rakyat. Itu na perlu. Elisa adalah hamba Tuhan yang memperdulikan bukan kepentingannya. Tetapi dia selalu mendahulukan kepentingan masyarakat. Jahahita ma ayat 42. Dungro amatai nama buan roti ing. Dang pitor diahut ibana tu dirina. Nang pepakelalaan ni balbalisay naroi laho di abdi ni debata. Di naposo ni debata. Di sarihon. Panarihonon ni amatay. Tetapi Elisa adalah pemimpin yang sungguh luar biasa. Nang penentay dagok akahalongangan na pinatubana. Alay di baga 10 tahun idot tado. Dido si Elisa. Leo may mangan na toropi. Bagi-bagi may. Ido benay do si bali. Ay wahama benok kumabagi na 20 tu 100 halak. Odo dia makadongan. Nama saya menarik siya 30 tahun. Bahwa Elisa adalah pemimpin yang peka. Pemimpin yang memiliki kepedulian. Pemimpin yang memiliki iman kebersamaan.
pemimpin yang memiliki iman, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Odono perlu asa naik pajongjong aka pemimpin pehita di tonga-tonga ni negara tahun. Ikon nasongono mahalakna. Unang alana disogok, unang alana dihepengi. Tetapi mari kita memimpin dan melihat pemimpin seperti Elisa yang mendahulukan kepentingan rakyat. Una kola butuhana di sarihon. Alai ikon wain tergerak mahita. Nunga beti kina hikok songo si Elisa panggonggomi. Di tonga-tonga ni bang sotaon. Una panggonggomi nama ngahutu diri. Unang me panggonggomi ima nama durung dinalitok. Netu siro dapatan nama durung dinalitok. Godang panggonggomi songoni. Di tengah-tengah bencana mencari keuntungan. Ngabota-boto pandemi. COVID-10 sia. Alai molo mangalului untung na pahita di pandemiom. Marjea mahita si. Pahit mangulut tadi si. Nunga godang na kelaparan. Alai ko benot tadi be untung. Taingo ma. Lau tu dia mapapungu-pungomi. So di boto ho di roho lapon na ho. Janganlah saudara-saudaraku. Pahit mangulum songoni. Pahit mangulutta. Molek ko madurung dinalito do mehita. Tati rumah Elisa dia makadonga sahapor siaom. Tergerak hatinya oleh pandemi, oleh kelaparan. Pahit do memang. Kelaparan naung 7 tahun di Gilgal. Alai los inunang di bekas tikyom. Bencana alam, bencana pandemi. Tak koota dobe naso hakta. Dia makadongan. Nungabe kosana. Sudi mahita. Songo si Elisaon peduli maju hita dia makadongan. Asa hatop selesai kopiton. Peduli dalam arti mari kita dulu akan merasakan, melakukan aturan-peraturan yang dibuat oleh pemerintah kita. Taulah homma prokesi, taulah homma nama si tangyangan, masih urupan, masih tolong-tolongan. Molo taboto doda isomat dijabu, minimal talion, manang na hola sa limangan, manang na holan. Manabui, tapa-tupa bukan soal besar yang mau Tuhan ingatkan. Dia makadonga sahapor siyaon nang idot tamu sesya trupu taon. Ima persiajaran na arga yaitu belajar untuk percaya. Unang betapa ngasahon logikata. Molo taida nakang di ayat 81 ayat 84 dia makadonga sahapor siyaon. Aharan dohorona di si 100 salak nasida. Bui mamangan benon ni roti 20. 2 halak penghabisi. Alai bohama dia makadonga sahapor siyaon. Di sinilah kita melihat bahwa doa itu, bahwa ternyata iman itu belajar untuk percaya. Iko di ngotot tadong. Di tangan Tuhan tidak ada sesuatu yang mustahil. Segala sesuatu itu bisa menjadi mungkin. Unang tapak kebe dia makadonga sahapor siyaon. Pikira sa diri doh logika taringo tuha community mata. Alai berengot taro di partikyanom. Kegelisahan manusia, ketakutan manusia semakin tinggi. Lam godang gonoang na akademis na jago. S1, S2, S3, nung kalam gudang, alay mo tayo dan noengon di partikyanon. Tingkat kegelisahan dan tingkat kekhawatiran dan ketakutan manusia justru semakin lebih hebat daripada orang yang tidak memiliki akademis. Lamong jagor noeng kekhawatiran ni halak dalam tibu persikolan na. Siya na hurang persikolan. Ini menunjukkan apa saudara-saudaraku? Ima menunjukkan taringo tuha porsiaw. Allah di baga satu ruputon diajari kita untuk belajar percaya bahwa Tuhan akan melakukan apapun.
Hidup bana bagas trupu tao dia makadongan. Asa berengot tado. Unang tabatasi. Wasoni di batang. Unang tabatasi imahaomyo ni di batang. Tetapi kita akan sadar. Dipasu-pasu. Diberkat. Kesadaran kita. Dihuasoni di batang. Odonopor. Bahamay da kadongan. Lasi marana songo panutup di hita. Janganlah batasi kuasa Tuhan di dalam hidup. Molo maretong-etong do hita dia makadonga sahapor siang. Kesadaran kita akan kuasa Tuhan. 30 miliar mah bayarota oksigen. Tu de bata. Asabu hita mangudu. Dampola pinabuah-buah bera. Songo dia bangsota na piga-piga minggon karena kekurangan oksigen. Banyak orang yang menderita. Sampai rebo amata ulata sudi mangane leponi gudang nang songoni ketua Dewan Diakonia meminta oksigen. Bayako kamu madia makadonga sahapor siao. Oh donai perlu kesadaran tadi kita dia makadonga sahapor siao. Ase ko sadar kita oksigen dan dulu di mata. Ganu pari, ganu mano, ganu borngin. Alay nagtamu na teko ni, bahkan marungutugut kita. Mabiar mo sa hita. O dono porsuk ngoluta di partikyano. Alani, tanikmati makarya makarunga sa hapor siyaw. Taleom, tabuk kamarohata. Asay kodisido idota. Tuhan meminta dari kita. Dia may di bagas trupu tau jelas. Serahkanlah pada Tuhan jabatanmu. Serahkanlah pada Tuhan hartamu. Serahkanlah pada Tuhan anakmu. Serahkanlah pada Tuhan keluargamu. Tuhan dapat mengubah dan Tuhan dapat menggandakan sesuai dengan rencananya. Alani dia makadongan. Tung masay bagas do memang turpu taon. Asa tung masay apit di partikyano. Laos oma noaing soso-soso tu hita. Songo padok ni pesalmen 23 ide. Ikut tasadari marno hita hapor syota. Jahoba do si parmanau. Ikonido o jahadita. Naso huranga kita. Jahoba do mabok kita tuay kanguluan na mga lekon si panganod di hita. Unang adong behita na seraka. Unang adong behita na mokus. Unang adong behita mokus tolan si panganonom. Alay trupu taon mengajari hita selalu bersyukur, menikmati makanan, menikmati berkat Tuhan. Memang masay tabudo mulo tabuka buku ni amata padita doktor Pitor Tinabunan amata si jenuaing di buku nai tabu ni ubagajang majo otik naing. Ada 4 dikatakan dalam bukunya, buku ilustrasi khotbah dari Amang Pendeta Dr. Tinambunan. Ada 4 kelompok ekonomi manusia makan. Jadi di mana songonon adong maopat ninang kelompok ni ekonomi makan manusia. Tipe mangan ni jolma. Adong ina opat tipe kelompok kelas makan manusia. Mulu mangan. Adong opat tipe na. Tipe na perjulu kelompok yang pertama dikatakan songonon. Kelompok pertama, besok apa makan? Lapatan na mersugut. Apa mau kita makan? Ini kelompok dikatakan disebut orang super miskin. Besok apa makan? Manang mati nama hita. Ima kelompok na perjulu hidup. Kelompok na badua kau hidup ibanam.
Besok makan apa? Ima kelompok ni jolma ekonomi na biasa. Na biasa-biasa ekonomi na. Idok may besok pak makan apa? Kelompok na batolukon imam. Idok iba na may besok makan di mana? Ima hala naung hidup sederhana. Pak, ma, kita besok makan di mana? Kelompok napa tolu ko di ibana, napa paton, napa pui mana mam. Ima, besok makan siapa? Omay na kelompok manusia penguasa rakus. Besok makan siapa? Akan amokus alam pedisegai. Tidak peduli nasib manusia, tidak peduli nang songo dia jolmai tujulu. Bahkan menghancurkan generasi muda. Di kelompok na apa to dia makadonga sahapur syaun. Di dia mahita. Di kelompok na parjulu na padua hudu na patulu hudu na paopat hudu. Atong dia makadonga sahapur syaun. Taingo ma. Naing ajaran ni turpu kodo hita. Songon na niajar kon ni Tuhan Yesus tu hita ima tangiang alea manami doa Bapa kami. Takas dorai taingon diajari Tuhan Yesus sisiani nak kita be. Leho madihami sadarion hangoluan siapari. Dang didok asa tumarsugukna alai diajari Yesus mencukupkan. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Hemat, sederhana, berbagi, makan secukupnya. Pasti sehat dan pasti orang yang diberkati Tuhan. Amin. Mau lihat emadiho ale Tuhan debata marhite hatam nabadi napaingotok kami. Asa totok kami Tuhan marnida saluhuna. Si panganon ni pardagingon doho si panganon ni partodion. Asa si panganon na adong di portibion. Songon namasa di Gilgal naro sahalak ruasmu sel balsalisa. Ima Tuhan na rela memberi. Ima Tuhan dipagadaho, dipasuh-pasuho. Gabi saluhuna si 100 halaki mangan dohot hipas dengan songoni Tuhan dipagadaho siya 20 sagu-sagui boy gabi adong lubina adong tibana ala dang rakus ala dang mokus alai marpanarihon jala totok Tuhan di naposom si Elisa. Ima naposomi Tuhan namar panarihon na mendahulukan jolma rakyatna nasaratusi. Ido Tuhan pargonggom nadinggan. Ido pemimpin nauli na parjolo manarihon rakyatna manarihon jolma dang butuhana parjolo disarihon. Asahanak na manariko parjulu turakyana tung sobenomudo rapar Tuhan alebenomudo lubi pasu-pasumi Tuhan debata songonima di masa ni pandemion unang adong naraparot Tuhan unang adong natahuton nagudang nama dok tumagom mati ala ni kopiton dosa di Tuhan unang adong Tuhan nama dok songonibe. Alay neng mahujala to kami. Ima peraturan prokes ni pamareta nami. Asa hatop sipul Tuhan. Hatop mago kopi sa polusion. Siya tonga-tonga ni portibion. Songonima Tuhan dinaong dileko habisuhon. Di akka doktor nami, akka profesor nami, ileko to kabisuhon. Menemukan vaksin
Nung nga Tuhan, dileo paksini. Marhiti habisuon ni Tuhan. Lako mga yung kekebalan dia kapamatang. Kekebalan tubuh namin Tuhan. Asa salu na mahami Tuhan. Marsitutu mangoloi paksini Tuhan. Dilalahami Tuhan, ido Tuhan, saya dan nabui di pamalitanami, lako mengantisipasi. Songoni ng pertibio Tuhan. Atong Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, lamle ko makan nabisuk. Nabuya kami numukan obat, songoni namin nimukan akapaksi pe Tuhan. Asa hatop Tuhan, boy, cepat. Paksi dito nga tonga ni bangso namin ng pertibyon. Tuhan, gudang do keterbatasan nami Tuhan. Di keterbatasan ni Tuhan sa tutikyon otik do pe Tuhan, nahona paksin. Tuhan asih maroham. Asa akaanggaran na asing Tuhan. Boy, Tuhan dipakai. Lahu tu paksino Tuhan. Anggiat terhatop Tuhan. Sipul Tuhan. Virus koronaon. Nunga gudal Tuhan harugian. Songoni na marujung ngolu. Modding alani kopiton. Tuhan hodo siatur umur ni jolma. Hodo Tuhan na uboto. Alesong kalat na porsyahami Tuhan. Naing marbisuk kami. Asa bisuki Tuhan leonomu di panggung gominami. Songoni disudia ke masyarakat unang adong Tuhan akarakaor. Unang adong Tuhan na ego. Baka gura Tuhan akabarita-barita nama negay akahapor siyaw. Asiroham Tuhan. Ho mana malutod dimtod di porbadia. Diaka na tinopami marbisuk. Asa nunga Tuhan hatam na badiyay naong nitariasun Tuhan na usaha Tuhami. Asa ima Tuhan hanguluan di kami. Tuhan Yesus songonima nang dibagasan pagkubasin ni Huriam. Pasu-pasu Tuhan. Nang disakap ni anak komu Tuhan. Ima saka na yung mardonga saripe raden mga raja si mangucong. Dohot Sonia Robeka Hutabarat. Pasu-pasu ma sakap na sidaim. Nang ruas ni Huriam Tuhan na berduka nang jumulo Tuhan di alaposyan adupan nami serus ni Huriam. Diari sini na salpu amanami Charles Sirait na hinabaluon ni ina nami boru si otang. Asiroham apu lima Tuhan keluarga. Nang songoni Tuhan diari selasa na salpu nang jumulo di alapo Tuhan ima boru nami si Adel Roria Angel Lubis. Boru niya manami amang ramo lubis inang boru sinaga. O matuhan na mga puli na toras na keluarga. Songoni matuhan ng jumulo di alapo dari Kamis na salpu inanami nyonya panjaitan boru tapubolon. Apuli matuhan keluarga na tininggal kon. Tuhan debata songoni ma ng sumbangan na jinalo ni Huriam. Marhiti amanami insinyur Sinaga inang boru silain 600 kilo paket beras. Marhiti naung didistribusihon ni badan karitas ni Huriam. Pasu-pasu matuhan amanami do keluarga songoni matuhan akarus ni Huriam. Totong matuhan na swagwara kami do petuhan akan namangali sumbangan. Nang namit petuhan na balga Tuhan. Salu na kana swagwara kami Tuhan. Nakana nilion ni rus ni Hurami pasu-pasu. Nang karus ni Huram petuhan na manumbang pasu-pasu salu na. Ali Tuhan debatang. Songoni mandiaka sakap ni Huriam marhite. Pakobasion dewan diakonia. Nang songoni dewan marturia dohot koinunia. Patulus mi Tuhan hobartu sakat do tulo maniruham. Bunuh nami matuhan di bagas setang yang nami. Ruas ni Huriam na tongon dirawat di rumah sakit. Songoni na dohot isoman Tuhan. Isolasi mandiri di jamu. Alani kopi Tuhan. Bunuh nami di bagas setang yang nami Tuhan. Amanami amang situ aja pasaribu. Panjaitan Mesian. Ansi majuntak. Nyonya tambunan boru si pahutar. Nyonya Sibuya boru manik. Nyonya Siregar boru manulang. Halbert Aprianto si Hombing. Joshua Siregar. Lucy
Yolanda Simanukalit, Retsa Boru Tagalung, keluarga Manalu Bor Siotang Rapdo Tolu, Dana Ruth Bor Silalai Samudra Arwan, Nyonya P Sihotang Boru Sinaga, Nyonya Kagultom Boru Panjaitan, Andika S Pangaribuan, Amanami Situe de Situpul, Songoninang inanami Nyonya Situpul Boru Sinaga, Buru Manurung, keluarga S Rumah Horbo, Boru Siregar do Enakonna, Nyonya Lumbanturuan, Boru Aritonang, Nyonya Simajuntak, Boru Simorakir, Paris Sihotang, Boru Sinaga, Rodo Tambunan, Tuhan Asiroham. Marhide tangamu na badie Tuhan di baga satika mangido ami. Apeo tangamu na badie tuaka amanami inanami nang kenakon nami Tuhan. Mangasaw na sinrohami Tuhan. Leonomu gugune baru. Leonomu nak semangat dohot hamaluman. Tuhan di bata songonima akaros ni uriam. Natongon di baga sa minggon namar ulang tahun kelahiran. Dohot ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu mana sida Tuhan akasigat jangumur di bagasa kahipasan. Nang Tuhan bang sonamiom pamaritanami. Nang sudi agama-agama Tuhan pasu-pasu ma Tuhan obar tusaka do tulomon roham. Dosa namin nagurangi Tuhan sesame ang sabadia hami dia dopam. Jalo ma Tuhan tayang irin namion moliate madiho. Amen. Tapasaha ma piliata tuadu panilibata laos mared de mahita. Tatangnya koma pilihan nata papungom martangyang mahita. Ale di bata amanami na di bano gijang. Hodo haroron ni salukut sileho-leho na denggan do na sulibaso na mulutus. Upasat kami masyan nasa na nilihomitu kami pilan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may dalamoti asa ho para siya kami pilenon. Pati puno na radyo mo itong ni Kuriam doho di portibion. Bukay maruka namin marhite-hite to dim. Asalam tadami gudang ni siliho-liho mito kami. Asalam girgir hamadok mo lihat itu ko.
Mari kita hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehoni tondiro di pamataku. Hosana hongoki rodi sanuhut artaku. Rupa sahat itu nasau satu. Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajom, sesau malau monero ham di batong di banua gijang. Lehum matu ham sengunduan siapare, sisa madusa nami songopane sanami, di dosa dengan nama dosa tu kami, unak kami tegutu pangujunan, palu mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahong. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midao. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar kom madamena tutod di munabi. Di hamuna amanami inanami suang soni hangina pinaribot. Marhite ibadah live streaming na pinatupani huriata. Siya kami parhalado madokto amu saruna. Tuhat tama nama sumasu hita saruna. Horas madita.